ebirema BBC tamange nase kenyero kiario mbati kyo kegotoka umugonchoro hase ward ya Kimera imiye bunge ya Kitutu Masaba imiye county ya Nyamira chinga kitoikirana hase nkeiga nigo tomira omwana nyawoke imuruke litali lyeke yogosome kirasi kya gatanu na limo na nigale we myaka 13 kagenderete nemiremo yenka iyo hasare yabere ya botambe unanonye lyalenge tichiremo chingaki abarokigwa bubwene togotoka se skuru mamu mwabo mwana iga nigo atamete nakamotiga karomoke ikibono kemubeteretie kolenda ise oyure omurwire hase gitanda namatuka mange libaga lyogosoa ekirasi nigo yire miremo agokora tatu mwabo Dominic Mumanyi nigo agwete kuru moteguro mwaka wechire bubere na 15 akabuto kegete kyo mogongo naka korire gasi yokobeka chingori emeteguro nakarangirira ungani nchobe ko motengori mukaimoke ngakieyemo ngakebulera tochikorundie pigipigi ni ncho tobekera omotengori motoyo nkachikobeka igore nga system tonyo yerie to gwere system nkari na igoro keranari na igoro nkatira muna na igoro irinta itekorusio koboko ntarire sabona atirire to motoyo nengori gotira engori nare gotirira mono ngaikanga feri na kugo feri abatu arenge na barabunsaria oyo omuntu atenine nero ntarire tengori eria babiri bako na kugamba bono ngaikeguru chinguru chikabutuka una chinguru chabutuka abantu baria ogo batamete bagatama guchirogoro tugatigara no yomo nuyo yomo nera agatama ngabata inkonye bagatama nkagunsi naringwete nsenga chaka gokuranga batairusie goti mongembeo bakaira na baki una bangembeo bagakora bagangora first aid insabo bakarete gari bakangira nyagitari bosonga aria kwende kisi teaching and referral gari bagandrop agasiberwa chichuma nanigo hara segetanda hase mieke 10 yaitire na tabwatyo ndewensi okomokonya kugenda no yene clinic nirio tria nigagoteba ari kumuruma nanigo ligosokia maira tari gwanja kwana korara borera hase gikakie miaka 10 na harariro murugi gantameta akatebi yene gasi enkongu lakini nya sound ndira sije ikiriga na ande ya sawo mentiro mwana oyo ne chinguru na basamaria bayambale bankonyire gocha na barabutindi goteba nga mbebe mbali baratenenire na inje paka na ikirega iga omenta bonani go eligetie hase kiombe kebomenyete no borema wikekero to kogende mbe taranyora nonye netongoro kumuirira kogendera komenya no butaka no mokyoe bugikira barayi kurwase county ya Nyamira nigo boigo tuomeire nabwate vision ingi yarakiniga ikagate kabere okolino mutegoro kugasarie vision iri yane ubolia gokonywa nonde wensi uyo bwatomoyo bugwancha nubure barayi kurwase county ya Nyamira boigo wesokia elio koine kebuna bamokonyire kurwa igasare bantu baito batemira se bakonyara ono bakorango yatusabe boire tumechoka ono na inche ndoranga gaki uyo bwate nkorengiya gaki na bogo siboka tari kwanja kwane aba minto kurara n'iki cyuma kirenda gatigati ombuto gataikase ambiri kokoti gatie ika kenyo kuno ombuto gete no cyuma kire cyanyarire kirenda gatigati cyantemire kakyo yo bwata mabira none clinic na kite 2015 mutinyo komina linchite lyo mwerio safari mbiri na gutacho nkurubudregeza seni kyagetembe kurega se county Nyamira litera nenguruko Daniel Untiri